Masingni mol hatai hapong maranai teisa tei kalayangai ko awo tei ran layai tei manengya ang layai tei ni jingjal ang mani nugui tongoi fano amchai ni netarok o hapangni kathalajak hapangni neta phetarok ke khoroksa phano tei nangnani lukurokno tei kaham nangnani shep khairiya thangi kok saya kamini lukurok bai kamini teini jingjal rokno yakak mongriya bahike poito chanai hapangno jechungno tei riphainai bobaini jung thangnai borokno no bodrinai phainai etisi chongbario obahini kok salaika hejamara blog ni bisingo khobjaknai tuisa mongkroi edisi village ni athukri kamini lukurok kok tripura no buini kami haino borok bahaino hathai tonglai jamani nungjaknai tei ni sep khairi jaya angai tabo tei kaham mani angai tei ni jingjal khanai negredi tako khorok jani kok wai kabangma saibo tei ni sep se khairi jaya hangke kami ke samo tei sabono sai sinai sabono poito sasinai hne nongro busoro balkham te hake tei jingjalo tei moila nung tongmana rok abo ang toro emino phaimani 5 bosor ka kha kai jang phaipuron simino amni slide sikang ho tei hamjano nuni ma tongmuri kino live klai jak rok buphangni oba haike mamang tabuk tei jora hake tei maya tei ran sawo kai sing tei truk jonawaisa ka khogoi nglai ma tongo nasing lai to mongno tei ran thama ke norok umte hai borok man thong tei taisa man thong jaga rok to oro man thumani jaga toyeng tola tongo tabte chalo hungkai rubri aboni bagai aro go thangtoge himtoge chalo ta kosto bisi aboni sep khairnai borok bo hapangno sapono se khlai rinani kunu chaitok laya hungkai unyata nongno supply ro phaike nongno tei kam kharke norok je sarkar bini degin no thanai khaisible na aw tam mamna sing tika hamo nungna nang or tima nang yani bagina aw abta je kaham khainai bini digio no marak thalayo kari borok ni karonai na aw hai tongta ob tungno tei kaham manang yang ke sing o hapangno to sing poito khaimelia mungsapano baikele asik nuguis tongo oroni chairman ong nuguis tongo tima nang ya amurawo gai tam khle sing poito chanai borongno om khaita agebo rinai hinino 25 bosor lairi jakha yakse hapangbai tabo katal hapango phailene rok bahino bubar bai darok tini rinai khana rinai ni tabok bo bisik thamne katui sangi thangukwa tabok bo tei kaham manaya abon bagai khar waijak mani kok sai khnarka amchaini kamini takhokso sabono le sai sinai sabo borong tei kaham rifai sinai nongro ke besek dei onde hai goreng ni tei rok nang ma thong o ma 40 bosor sing an boya sing tongkha tak supon to se ang goreng tei ngai musu to tongkho an boya 40 bosor tongkha ta wang tei goreng tei nung ma tongkho ngai o goreng ro tei rok nung to bon hapang ni buhak tei kuno supply kuno tei nungjangnai ব্যবসা rok khaidi hen rok sajok mukrei sajaka CPM 30 bosor chai thangka CPM amalo bo ongko diwan bud lakhai diwan ongko mong balai diwan himang no musu bosor borok da kadi thangka borok bo dirang marang lija ta BJP IPF ti sorga phaibro bai ko dina nim phangno borok bo ta uri maya ko dina tong sawo sorbu phaibro dina le hinsa ori langjata nongno o kamini bungkhai tam jungko chimo ka athukuri para phano ongko athukuri para phano bini ongko bomong yong bungte busram para jakata busram para wa blok hejamara blok পঞ্চায়েত ke dumakari busoro balokha oro rok amte hage tei rok nang tongamen
baluk mang engko kana bo bin boyos kata asi hode soto dong kana singsi 45 tak bai running engko rok 50 ka kana singse absuk jok sing man ngi ma tong khatai ko sing tui ka hamrong man ya kun bud ni bisingo sing kuaro ga khadi me khai sino miti mising sir sing thai ke ni misil ko na khoi sipe men na khoya IMPD men na khoya IPF dim na khoya kun miti ko sing thai na khoya sino par ko ton di nai hamai tui man thayang khe jo tani sai mazra wa kalai nei jo tani sai biala kalai nei rong kha bukhuk rok songnani suknani tukunani nangnani joto samung tui bai pia o tui na hat nei rok nong kha bukhuk rok na singlai ye hapong re keri goirang re keri bufang wafang balai kalai jak tei kosok rok no nanglai ye sak teralai mani kok khar wai jak lai mani kok borok bo salai kha tabukle tongmono kebo si tei ni sep sap khai ri pe ke kebo bai si tei tongli ya nei no ka somisha tam tini bang tini ke thamra ke ne khokan tui ra ma yak ko tong ne sia ra khokma tong bine para ra ba tomung tabuk to tui ranani prote tui ranani bekak thang tong tabuk ma sing jora ka tui ran thang ka obo ran ra khe boron nor tui na tumu ko ayo rubi sarawa ma tuna khokaita sagi ko ma na waita kuno nong ni tui rong ni tui ni jengjal na tui kebo ne ta pheda rong kuno sajak mung ro tong sajak da tong hakabla aji langko no bot la kharen li wono ate kum talte mate ma parang thang ta oro to nukha rai bole jabra bobra e yongla ro se bahar tong orin tui den nang kam tu ni no pen da kring da sak hamya rok dang sa sa khamera ko kongara mo ko kono ko ta ra sa ta sere rong ka bahage khari sere 3-4 বছর rong no ka rogoi da khara rogo kisa sagim na khani ta kono posak tini baga besalan khai ka besum bai ko han tona ni kem na hajing thang ya ni hinda khata kebni bekak thangya asu sanma siri yanga da bugo ko sata kon hin bas tu su dharma yanga nang obono wngkha kapal tei prasarokni o hani basarokni kaisa o khe tui kwrwi kaisa o khe phera kwrwi kaisa o khe lama kwrwi kaisa o khe rungnog kwrwi kaisa o khe chung phera kwrwi o hejamara blog ni bisingo khopjaknai tuisa mung kwrwi panchai ni athokori gamini lokorok khe tui se kaham mananglaya tabok saboni khlaitai saboni rwithai tui kaham tabok lokorok no saimano lokorok bo bujio riya khai tongnai haphango asogoi gari kufur tui flik tongnai rok bo buisithun nokthun kok tripura ni koktmani bisingtui tuisa mungkori panchayni chini kokma thumi rohornai takhuk sonam dev burmani rohorja koktma kok tripura